Hando Runnel, kas tead, maailm on muutunud. Hando Runnel, kas tead, inimesi on rohkem üles ärganud. Tuleb täita lastega ja laste, laste, lastega. Aga miks lapsed tuleb vaktsineerida ja täita autismiga? Tuleb täita lastega, et suur firmad saaksid eksisteerida, eksisteerida. Ma tuleb täita lastega ja lapsed lambaks programmeerida. Lambaks programmeerida. Ma tuleb täita lastega ja koolis lapsi alahinnata. Alahinnata. Ma tuleb täita lastega, kes ei hakkaks oma peaga iial mõtlema. Ma tuleb täita lastega ja lapsed maksumaksudega. Ma tuleb täita suhkruga ja lapsed suhkurt söövad. Suhkru üledoosiga on lapsed erineva, on erineva haigusdiagnoosiga. Haigusdiagnoosiga. Hando Runnel, ma tuleb täita valega ja vale sisse süstida, siis kõik hakkavad juuskuma. Hando Runnel, ma tuleb täita lastega ja laste, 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 lastega. Aga miks, aga miks? Lapse rõõm on see, kui laps on vaba ja enda südames. Ma tuleb täita lastega ja laste, laste, lastega.